Baengh orn nyei mienh muoz-doic, zorqv nqingh nquaix taux biauv daaih loh. Fioux daaih nqingh nquaix, nzamc daaih baamh ndorngh baamh ndaetv. Aengx duqv buangh meih mbuo loh, mienh muoz-doic, mingh zorqv ga'duqv mbu'ziex norm maiv hiuv. Ndau-tong wuov, za'gengh mingh mangc gaax, yie fioux dangh oc. Duqv mbu'ndaav mienh muoz-doic naaiv. Mangc gaax. Naaiv, zuqc hietv jienv nyungc ga'naaiv nduqc nyei oc. Ov, ngaatc jienv naaiv. Nyei ga'naaiv nduqc naaiv mv benx oc. Naaiv, fioux nzengc daaih. Nongc ga'hlen daaih dorngx naaiv, naaiv, naaiv. Nongc hlen wuov norm oc. Da'faeqv norm wuov buonv mbatc naaic. Guaih laaix, zunv wuov norm mbatc. Buonv zuqc deix hnangv ninh ndau wuov ndutv nzengc aqv. Naaiv muoz-doic, gu'nyuoz naaiv camv nyei naaiv. Deix naaiv, heuc jienv naaiv. Gaengh haaix 10 norm caux buangv haaix. 10 norm. Mienh muoz-doic, yie gorngv jiex mv benx nqingh nquaix nor aqv. Mbuo zoux bun ninh nangh nyei nzuonx daaih. Nangh nyei naaic mbuo zaqc zouv aqv oc, cingx daaih maaih orv oc. Ih ndaangc yie daaih gorngv nqingh nquaix naaic maiv orv nor, zorqv daaih ziex hnoi cingx daaih nyanc. Maeqv gu'nyuoz aqc orv maaih muoz-doic. Deix naaiv leiz naaic, deix naaiv, hnoi janx gorngv mbuox liuz yie cingx hiuv daaih, yie daaih hngongx duqv lauh ziouc mv nitv wuov. Doic naaiv, fioux nqingh nquaix, nzaaux nqingh nquaix. Meih nongc seix norm nzunh ninh ndutv nzengc mi'aqv naaiv. Yie gorngv mbuox meih, yie hnangv naaic, ba'hnoi nzunh hnangv naaic oc. Ninh ndutv nzengc. Mienh muoz-doic, fioux jienv yiem niaa. Camv deix maah. Camv norm deix maah. Niaa, mienh muoz-doic aac, wuom njoux njoux nyei. Njoux lorqc, maa gorngv nongc wuom nor ga'naaiv hlo hlo. Muoz-doic mbuo nor mingh zorqv nyanc zorqv aqv. Camv nyei lorqc. Gorngv camv mv baac lorqc nzunc baav naaiv, hnangv nyei hnoi mingh mbuo zorqv duqv. O, mienh muoz-doic, mv jaax gorngv mbuo ih hnoi zorqv duqv 40 norm. Zorqv duqv 40 norm nqingh nquaix. Wuov deix ih norm meih nzaaux nyei aqv. Wuov deix ih norm nqingh nquaix wuov. Dongh nqingh nquaix wuov. Douz cuotv deix wuom aqv. Wuom douz jienv naaiv. Nzaaux ziangx zoux zaang gaax muoz-doic naaiv. Nzaaux ziangx zoux zouv jaav naaiv. Nzaaux ziangx zoux zouv jaav. Bung daaih naaic niaa. Mbu'ziex norm maah. Nzunc nyei. Hnangv naaic zaang biei nzunc muoz-doic. Mingh zorqv hietc norm ziangh hoc taux wuov. Liuz zorqv taux hietc norm. Zaang ziangx nor mangc gaax nzueic fai maah muoz-doic. Jienv naaic. Duqv ziex norm. Nzueic dingc orv dingc mbuo. Mienh muoz dangv nqemh nyanc mingh zorqv loh zanc aqv. Yie oc, yie muoz lunx lunx nyei. Ih zuqc maaiz wuov nyungc caeng daaih. Mv gaengh njiec buonv. Gaengh maaih caeng. Yie caux janx zoux gong buatc wuov naaic, zoux la'haaix maaih kungx longc wuotv hnangv, zoux yie naaic. Siec norm nyanc naaic, siec norm zeiv. Juqv norm, siec norm. Hietc norm. Nduoh norm. 10 norm. Hiuv naaic nor zuqc hiuv ndutv oc. Ninh ganh ndutv naaiv. 10 norm oc. 12, 13 norm. 12, 13, Liemh norm. 14. Mv deix torngv naaiv maaih mueiz sunv daaih. 14 nor muoz-doic. Daaih mbuo mingh nzaaux. Daaih mingh nzaaux daaih aengx zaang. Zuqc jaa, zuqc jaa. Gorngv naaiv daaih yie nyanc norm. Zuqc norm nzaaux nzengc. Ninh gorngv naaiv, ga'naaiv, ninh dorh ga'hlo fai mv hlo naaiv, baav tov, mangc ga'naaiv gengh hlo diouc naaiv. Baav tov, deix gaax, naaiv hlo naaiv maaih loh. Buatc nzengc nyei hlo deix naaiv. Ninh gorn daaih dorh naaiv baamz nzengc nzunc liemh deix naaiv ninh sung aqv. Nzaaux nqingh nquaix. Nyor jienv ga'naaiv, nyor jienv seix. Nzaaux nzengc ninh mauv nangh zueih baamz zueih hlo muoz-doic. Ga'naaiv, nzengc yaac mv maaih wuov jaux aqv. Mv maaih jaux. Nzengc ga'ndiev bung nzengc nyei ga'ndiev. Njimv gorn nyei dorngx nyei muoz-doic. Yie mbuo buatc naaiv hnangv naaic lorqc, mv baac mv hiuv duqv gorngv haaix nor. Mangc gaax naaiv nqingh nquaix. Muoz-doic, naaiv hnyangx naaiv, ndortv, ndortv, ndortv. Fioux ziangx loh, muoz-doic, zengc norm loh. Fioux ziangx loh. Fioux ziangx aqv. Ziangx hlo nyei. Mingh gau zorqv duqv 40 norm nyei muoz-doic. Yie zaang daaih jiex ndau daaih faaux jiex. Wuov, ninh nyanc njang hnoi nyei maa zuotc seix hnoi jiex lov viuh naaic. Nor kiev buangh mbuo nzengc jiex naaiv mienh muoz-doic. Ziangx hlo gorngv mbuo yiem gaengh ka'ndau. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei maiv zeiz maiv naanc. Buangh mbuo dingh norm kipv, gaax orn yietc zungv.